Hé kébasém ngokké gíkang 1,20,000 ko. Hé kébasém hopé hémpin kébapé ikup lagidak, sémpé dungkup lagidak émna. Oxom sé édémpin jégé kamang je, Amuk Sapori Jorang Ao dungkang bím magaptokuma émnam kama. Odolopé malintoku. Kutumé kuli bil dungai. Lépé nupé tani sil dungai. Osil dungku ara édémhin uromé mibikaku. Brahmaputra aném kongkola. Malinam nangkol apíngé mika. Ngolu Donyi Polo mang ngolu kutumé Misingé. Ngolukké ek komanna, dobur kila oinai no édémpé iné jadé. Lépé nupé. Émdodém édém bulum sin mala, odokké aru ataitkoi ayamap dungai ngoluk, Ope Kébang émna Kutum Opín Kébang émna kaya do. Actually, opín nohoi, ope na. Kutum dé eta opínor eta pélo. Mising homajtok Mising jati buli koi. Jati dém opín émna. Kintu ope dé hol, opín dok pélo dém ope émna. Édémpila, sé supak protibedon jitu likhise, ha, tekko bakpenama adam nama. Mahabharat Ramayan ko lenye, éddi bosor okkan. Émkunama, odo kapila ngolu aipé ngasotkan hé kébasém sémpé balin kupé. Popodém tulidak, poisa dém mane use dé kabo dok use mangai. Aru hémpé, ha Laimikurit kutum keigor dumul sé ngol kutum poriyal émna dudak bom. Akonté tingkam suma akonté. Alochona hémpin moncho ko, niti niyom no songbidhan ko bonaila. Aike okum érang ko turpé nol mamilangka, aike okum érang ko turpé okum do murobbi ok kapaye. Bík luyir ko tatpaye, bík adek ko tatpaye. Rado to apíng malik pimilo to, édé okum dé okum pimabo. Édémpin condition kokki ngolu, hé kébasém balin kupé aipé kotin kang aru bahut kosto hol. Odokké jitu, ngok, paka secretary sé ludung. Bík lunam agom sé aipé dugla, aipé madura, édémpé lunam agom. মূল বিষয়টোৱেই হ'ল বংশাৱলী, mane ngolu édé bongsaoli dégé. Édé bongsaoli dém édíko kostola ngolu tígo tígola olok tolok NRC lokké dori jaga jaga NRC lendung sékai ké no aike ojon sunam dokké lendu bonna. Édé nok ranga dokké ako élé mili bildung. Élé kuli bildung. Édém bulum sin tíkumsul mokumsutagai. Édé mokumsunam dém ngolukké kapiya kinnépa né solu né ayin tani émna bitagai aipé ménggésula. Odok Gamuk Kutum buai magazine secretary dé. Odok mukhopatro dé ekdom muikho kaida sile Kairas Kumar bui. Lastot goi oddar ngo lebeka. Accident na ngo Patnat thakibologiya hol. Ngo duya milo édé success é émna édé 100% ko ménam ko kadungai aru ngo pick up latoma. Prothom boy ngo lebe pakkang. Odok légapé édém ngolu méla dumilo ngoluk ope sé success ma. Ngoluk ope success yen kapé. Silo bongsaoli hipak, ngo mokkom yen ngo mokkom émna ha keli meli pé Babulal pé ludung. Ha lunam sé hol kapil ludung. Nok Nikori dolu bo, ngok luhin mugala berkon berbagama. Nok Nikori dolu dém dé Helengmari dém ngo gípum supaye. Gípum sugelam, nok bongsodok bongsaoli dém no larin. No agat supaye. Ngo karon Nikori bokké dém ngo allama. Ha prai dé Luhinmukh, Majuli, Gohpur round odokké. Balan miloi, appu dé lenap dak, matro nati kru dupak dak. Mokké sumoi mari dé Majuli ban miloi, appu ho lenpak dak. Bihekké hupak bongsaoli dé mane NRC sé jete kiba hol, ba okai kapé okai kangkuji, hupak aipé bongsaoli dé ipol no. Kintu ngoluk tanié ménggamma. Ménggamma nam karon dokkon. Ngolukké ngo prai, all Assam sém suke kune ekdom bole Boikua, Bongkual, Hatikoli bokké dori, bolo Tezpur University lamkuboi ngolukké kutumé boje konu. Bolopé gípíla, bolokké bong mane kanamé. Akédé aipé suppression nodung, bole Jia Buruli ké kéré aipé suppression nodung, ngoluk kutum ké, akédé moi bidu. Misi agom lutok mabo. Mane moi biya bomdung. Aru bulum aipé suppression da. Bolo ngolu gíla kébangko balíkla, odo hine kéba dé midak do kapé ine tanié ké gíadagai. Ngo morutto, ngolu keijon mane dom dilo edin dhori, bulu supak nirapotta dung. Bulu supak Jonai sé meeting ém gom gídak, okolo dura gom gídak. Bulu mane aipé meeting sundungku. Édé Tobonga élé side élé tu, édé akédé, jat jat pé, Riso pé, Payeng pé, édémpé, oino oino jat pé convert la dungan na, édé bulun supak akédé master é, akédé édém officer é indung, édé bulu supak mane convert langkulo mane ngoluk kolopén gílakkun na dung. Even nolum lubiye he Dhemaji ké supak ké ADC Utpal Doley. Utpal Doley nohoi. Kutuma Doley pé convert lanu. Bele. Bulu kibatu hol, toku tato tu hol alum talum. Émnamé bulu supak, bulu mang supak Jonai tok édé electricity dok édé jitu accountant, Doley émsul dumalo. Bí kutumé. Ngom babo émdang malo. Bolo gíla bulu gutei A to Z tampuliyém lalen nangkula bulu agot asile apunar Helem. Helem Satiya kibat asile. তাৰ পিছত édéna, édémpé তাৰমানে, okkaila, akédé agomé yokkang. De tatgapto, akédé agomé yokkang. Bulu édé ngasolla dung. Édém kinna kinna dung. Bulum Guwahati Cotton College bokké ngo satjon ko lek malik kako. Jonai, Silapathar, Dhemaji, Lakhimpur tani kídí ki kore? Mising agom dém lukin mamuloi bolo Cotton College bokké mane. Mane no Mising pégom naddak kutumém da akon ngolu agom lumang émna. Édémpin ghotona tat nupua nohoi, bahut paisu. Édémpila bulu ngolum pangilo, ngolongko oko meeting doya lutak je, ngolu hémpin ope kébangko lutak je, pagyemilo, ngolukké agom lukinman ope dopé. Supak sakori ém biye bojeko. Dibrugarh University research in ngolukké student é, ngoluk kutum nok anyik dung. University research in pass da gílen dungkubo. Édém bulum mane ngolu hémpé poriyal hisapé gíla édé jaga kídí dohin ngolu master bango ki koi élé okkai malutak. Ei Sirakua. Okka ki élé Bhodreswar kutum. Bhodreswar malutak lomna bolo boikap gíboge kulam sokka immediate supak sakori ém biye édé okkai kém ibotoka. Édé bulu ngolukké ainé aim and exact. Ngok family ké tetiahe ngolu tonokiyala duye, ngolu aila duye na, ngolu mala chang. Aru agom mapir ko hung luta lukdung, ngo secretary OPM ludung. Édíko proceeding akpenam maji, sém, ha, Assamese pé annam sém péyang, Ohomia pé annam sém péyang, Mising pé atkai sumilo, aipé yada nang ludung. Supak dictionary é kadung, agom gomtané kadung, gomtiré kadung, gombuké kadung, appíngé dudung. Édé takam dém, ngolu kairísula ngolu advance, kapé advance dém. Édé advantage okka ké ngolu lapé lagidung. Sé édé gernam kídém protibedon ainé ager pé rusek langkula, sé koi ké ai, hémpin kagos pé atge kulam yampo amem, ha ngolukké Mising agom dém tatkinyadung. Tobagla édé amuk agom dém édémpé. Ho English pé luta luyam Ohomia pakérém no jodi juktangko bojen agor pimel ngolukké tu buariye minéké tatkin kuma. Mising pé anmelo asudok kinya émna melu. Odokké hémpé ha kébasém ngo hémpé madak. Kutum eta uniform hobo lage. Ngolukké leda kutum kamang, letum kutum kamang. Ngoluk kutum kutum abo. Ektang ko ngolukké aru bonghali atpasin anmur panam kamang. Aru tato bí ngoluk tato goriya bí, to lendo dokké ei jongolor dinote, Britishor agote, ngolukké bonghali adam na leta, ekdom tato bulu adam bilet. Ngo kinmangai, bolo Helem bo kutum dungai émna kinmang. Tato adbita. Borli kutum dung émna ngolu kinma. Bolo Hati Koli, bolo Karbi Anglong Rui, bolo okkai bo ngolu kutum dung émna kinma ngolu. Tato adbita. Ngolu adam nai lebitak bo. Ngolu just gaps dé dekko dungka. 100 bosor ko besi pé jodi gaps dé dunama. Ei, 1700 sonor kotha buluk annama. Ei, 100 bosor uporot ngolu gap dé dunama. Nikori kutum dung émna kinma. Aram na luduna. Helengmarité no 137 gor okol kutum nérkik pé dung. Édé Tajong gam, taga édé bulu o din do bulu miré mago. Bulu édémpin taniyai. Kintu sé ajjok puram kanggu, puram dokkom. Ei karbartu mane odobong bulu ngolum 50 bosorok attémo lébiyamílo na. Sé kai buluk dinso, sé ngoluk din kíríso mane aru easy dangan na. Supak ngolu NRC ém mapadungku. Ei, NRC dokkom aru nok poriyal dé séko okolo gíngkang, okol dungkang. Ei, édém bulu mane ngolu malangkula, én makunam daittorém seglai. Ngo supak odok technical defect dopé nolum lubidung. Kapila édém sompurnopé lígampé palamanam yémílo. Supak no té gali sapori dung. Nokké dém no malangkuka mílo. No sokké heleng mari gíkupé 3 bosor ko lagidang. Édémpin tanidung ngolukké. Té boluka kurit kutum bojék kadung. Hémpin kutum opé. Buluka ko okai mílo. Sokké gutei Jonai town tokké yalduk danna olo gíbidang nana. Amme kati dé komna. Kintu bulu jindagi sémpin meeting kol gíma. Kai Bibikon bí tu télé mane mujula gílatoma. Bí gílatoma, baki omang kírí detia kiba nohoi. Téle tu Kutum dolung émna duda. Kutum dolu do Kutum kabama. Mami tabe. Olok hémpin égém balik dana tani kírí ek bal do bomla yene ya. Émna sini kírí malang. Jat jat pé. Bulu ome jior ké mami kansi manda gadam ngolu berdum puli kilai. Odoba tani kaya je. Adam pé ni kírí. Kintu taniyé asin sé jodi pobitro mone jodi ulai nahe. Ngo asin sé mélík sula kangkan pé ma sé opé sé ma motur ramai. Émnam ko jodi méma mílo, no kettiyao ulai ahibo nuware no. Séka oinu kéba déla, oinu opé kéba déla, ngoluk opé kéba sé angudung. Sé kapila angudung émyémílo, ngolu registration itan. Sé enekua aine uddesyo aru registration bosorek do tax sé lagi ahe. Hok uddesyo mohan ase. Ngolu bolo Gogamukh bo office dém bonai gel bo okum building moye. To Delhir pora sanction korar kotha ase. Ngolu ohojung mal dung. Odo okkokko duyen. Egonam iki sunet bol duye. Porogonam iki sunet bol duye. Sagoli onam dokke, goru onam dokke duye. Kintu odogeng electricity machine édém okka kom uddesyo édé alosona dém central committee igelampé ngolu registration dém ita. Odoksin mane Kai Rajkumar bí bolo supak kota do 14 lakh, 15 lakh, 20 lakh among. Odok among bí bita. Piri pé dan pé bita. Ot bina mamo dé hin langgera molokum dé hin moluk sula manam dé. Kejar ko dun Mising. Kutum na, kejar ko dun. Ani supanam. Bí atar dé jodi 20 lakh, 30 lakh, 50 lakh aru biladu mílo, ngolu 20 toka dém bilama, mémito. Édé ngolu kota ni. No. Ngo jodi mangkin ma mílo, ngo ao ma dém sin porai kin mai. Ngo ao ma dém sombali kin mai. Takinda, manggap dé beleg bostu aru no galik lanam dé. Sacrifice tu beleg bostu. Karon he din uddesyo dém langgel itak. Aru Gogamukh bí rajdhani. Sixth Schedule iyé, bolo main office é bohiyé, bodeko district okai bohiyé. Odo homoi do, ngoluk Kutum bele agriculture university kulitang malo. Bolo ngoluk Kutum omang porika gímílo, odo kumdo dula emta. Bina bhara, nijor saul khai si thakibo paribo. Are, hostel kol nai mal polo nam kom hole odo 15-20 hajar ko lagi jai. Tetiyahole ngolu trip duye bolo. Agi apini ko yusul dol duye. Émna édémpin uddesyo ko ara ase du. Édémpin bolo skill development or karone, ei skill mane okkon. Mane ngolu agi alak sokki, agi brain sokki, agi amik sokki kanggelam, agerém agi gersulanam. Ngo bidam té hikai karpak lama. Ngo dhorok bike mechanic yorang na. Bike mechanic dém ngokkol ko hikai karson sulai na. Ngo nije kori khabo parim. Édémpin okkai bol project ém latak. Project dém ilamal. Ngo tu gímangai bomna pak dubo. Hémpin kébang iyé ma bomna dubo. Édém pasin sé dudak bo. Kiman bosor etiya, odok tani gokkum sukolo. Édík lagikan. Guwahati bokké dori Tinsukia, Dibru, Arunachal lok dugunem hin maga bamna goktakku. Officer ngolukké dek director officer gai gai na dung. Aipé poisa bini da. Kintu ngolu ohojug démna kabopé, ager démna léngkanpé lagiyena. Bak member baipé aina tani ké. Sikang kapiyen. Amongém office molopé bal dan bita. Bal office bém nolu séko makal du. Aík office érang poriyal, aík érang office ém. Édém tu aíém mosupai né. Sék nom mobi. Édém bulu pin ngolukké mohan mohan ageré dung, édé agom kéré dém. Supak yampa kai bí rikiar, siye bo malo. Bí tu dungko bomé among dém bitak sengkar office oko, pokko pé molík gel, table soki oko, jolík gel, ap tet kumsula, batori ok pori pai dopé, round bo habo nol kumsugel hampi kol, on meeting ima bo da. Aram sé kumdém mogelam, okkai ko, fan ko líkgelam ansi pé tet kumsuko ko. Édémpé meeting émílo. Simsirok din so, prai hémpé pandal mogelam hémpé inan din kamabo. Édé gorom na édé okkai na. Gotike édémpé mane ngo médak, odok, édém bulum appíngé takamé main sula, ibo pé lage. Ngo tu agot dolu tak, milbong ké dapot dak, nengké poisa dém. Potikangko parda ko molo ope ké badam bina. Édé hol noluk toku toku nati nuta din dopé, édé hubidang kakunan né. Kar petot hakka kapin nati, kapin ainé lenye kusuk sék lusuladang. Sék awo kenggup sukakan, aikan. Édém sé ope sok puji, bikum sunam doki porai yém ta. Édé bulu ngolukké kot bhai thakibo. Édé uddesho kore ngolukké upak inne kama, mane kama. Hém bulum médak secretarial president dé Bunyi Ganyong geri apa, Bunyi Ganyong geri ama, Bunyi Ganyong kap geri. Bunyi Ganyong bikum langkum sukunan ngolu. 37 gor dopé jodi, 37 barong ko ek gor ek gor do gíla hém collection mílo, sé coupon sém print nan poisa den kakumabo. Olokké tol sapori olopé dugdolom 1-1.5 liter ko doye. Tetiyahole nohoi coupon sokké 100 toka ko belo nungkan. Édé piyé mala. Édé appíné mangkum mapal ngo nolum dunu. Bikum suko jega ko sosin bonai toka. Ako bal tadoniyém. Ako tetiyahole idé, telam. Tetiyahole bolokké sob dugi duksala poisa collection dodom. Belure lenkumai. Sé 100 amdakko pé ngo sé 100 sé maluk tumo. 200 dé mílo, 200 mane ki, mahot 20 tokar kappara bila mane, ragom da nangom bahut mane mathatut mane dhore. Hajirangko gíyegom mane, tatpo to hajirangko gíyegom longaputi bum bitogom mane mahot. Apo dui botol ko tiragam, hain ek botol ko tiragam, na kapiragam mílo. Édé ha, sé print so tu poisa gíkang. Sé print so ekta to khub sombhob 10 toka, 15 toka pori dung. Tetiyahole sé abor pak so bosorek do, sampin abor do, 100 mane pon. Odokki sombari line sé kaba asem, ilaem, sok meeting a duye, Gogamukh bo duye, meeting a duye, Bokakhat bo duye. Hammépin dek kébang Tinsukia lenye, Sodiya lenye, paribo hokki, émna masin cemar. Iyar mane okkai dém na, kintu he nolu 100 émna declare takbo. Nei. Odokké hémpé na. Sé ako ngo buddhiyokor kam korise émna médak, sé nol 100 émdung, sé kabi 1000 ko bigom, 5000 ko bigom, kaiya hal digla da. Moi এইটো ভাল পাইছো, হয় না? Sé kai mane dé ngo, ei ngo 1000 ko biye, 500 biye émna bilarak tu. Ope sé mébola na. Émna mé ha, ham mane, ngo print nam saida émna médung, direct 100 print ning mato. Tade pila ha, aigam jeno pé médung, émna gom, well, editor পৰা কিছুমান পইচা পাইতো, okkai do émna, édém bulum nol adgab langka, onok, takam ngo mane aipé ramgam dung. Dek kagom lupanam médung, émna gom luge magom nolu agom sém manggab lak tatgab dunam pé médung. Ngolu, sémpé yogang ka, ekdom strong pé, supak ngo silo kalik sudak. Kosto bohut korilu. Anem bangkol gíka, motorcycle masara durbut bongke lidilong na sero hitang olop sin dukkongka. Jun té hémpé, hopé pudopé, okpai bukkam satka, ngola bana mempli dikitang bo camera yama. Édémpé gokkum sul sémpé je hop puisa dungkubo. Ha yong mabong, kintu nolu lakkong ko lupang ko sula. Amukam daitok biye mane Bunyi Ganyar lupa lagi ma. Mane no hupak bai me olo Madhapur party édé amuk bol pasu suba bokké tolokka toka no ilabong émílo. Ha botija Lal Krishna me no édém ilabong émílo. Bipé lage. Ager dém na. Édémpé share ka mínsumílo. Share ka mínsula ager dém orpan ka mínsula iyemílo problem kama. Ekdom problem kama. Supak ager kísém geryépé émna ménggélam, ngok lupénam dém lutar dubong.